Ibara amama ibara baba izingba awa bongo ikwe nandu kwesu alekida imuna la zunigango na chakapati akusala titi vongo asango tibisu asangoni na molongoni na akutali tia sangoso imuli tia sangoso tifanala solo ekigbenik biaso abana ndo teneti vongo asango pakara Evaristo Ngamana agudana la pososo timutene na eritingo biati kambi vundu na asiwaso kwesi aitingangu asina ala fadinati apenze mbonga ekevunga nala tene nandoni bilimbili ngasi na usendo lango gumbe ya tinze ti kukurusu ekeda dunya bomba agodati sepela matanga ndali ti ala sosia iri ala tene azuti gigi wana ngati muzu franzi peuple autochtone fade ande na ti kitengunga ekekiri nala tene nandoni bilimbili Ikiri tongaso e zingbala so kwe asordal mochiti bi Afrika asangoti ya kitongaso kozo tondoso abana ndotene ti kapati kusala susi losolo ekigbenek bi aso abana ndotene ti vuango asango na kodo siti bi Afrika pakara Evaristo Ngamana agoda ti mutene na lapo soso ti na iritingo biati kambi vunu na asi wasukwesi aitingangu asina ala na yati ndao sosi abagigi na yati vakati bimbo na kodo siti bi Afrika tinga tembi mina ndoni wago singa ti ekivunga na itondo Tongombela ti ngurubia ti be Afrika na ndoti tene ti ndao sosi asibiri na mbagi ti bimbo na yati 9e arrondissement ti Bongi. Akena mawa ngana vundu na be la si ngurubia ti be Afrika. Ama tene ti kpale so biri asi na mbagi ti sese ti bimbo na yati 9e arrondissement sosi mbeni kutukutu so ake yongu ti wati dada atumbuka si afazo mingi na tersilege si ambini mingi warakotaka na terchala tindembe so na pikocha sango so irokoto atene zomiambe si warakwa nga ambini mingi awarakotaka na terchala si ungocha kwaso nga na chala so waraka alimbi ti gona uzu gibiri na ndembe si kpale so asi ando kwa ti leta na gbele ti kozo gbele gbia ago iyo na mbagi ka timu maboko na itaso nila si a laso aka sara ko sala ti pulusu na ti gendarmerie ago kabiri timu maboko na itaso ti bembendo na ndoso kwale so sida ngati sara si a laso awaraka na teretala alimiti kunala iyo na danganga ngorubia apika sako mingi na ndoti pengba kusala so se a mongeti kodro si police na ti gendarmerie asara na tercha itaso si ndal ti kusara soka alangba ti sara ti bata siriri na ndoso si kpale so asida ti ndembe so azi beni yanga ti bembe ngondo ti giti yinga yiyen si akena gonda ti kpale so si ala so kwe fade dangbanga awarte na ndosala fade ala ke gona dawa ti ngbanga na ndembe so nga ngurubia amulege na mbina mulege ti kodro so si asara kwa na ndokwa ti nguti wati dada ngana ala ti police na gendarmerie ti tene ala goka ngana mbina kuta kutukutu ti giti tene azi kutukutu so biri asara ndao a turugu ti kodro ti gendarmerie ti police ngana ala ti bendo ti gigi ake bembendo na ndembe so na ndoso kpale so asida si ngurubia aunda na ando kwa ti leta sokwe alimbi ti mu maboko ti go iyo andurucha ita tercha ita so warakota kati mu maboko na ala ngurubia nga akezana na sese amina gereti kusala so alimbi ti tene aba na lege wasi alimbi ti kai marti kpale tonga so na ti kodro ti be Afrika na dawati kpale so asi ngurubia ti be Afrika ayiti tene akangbi vundu na ala so kwe ase watala warakwa ngana ala so si awarakotaka na teresala sinambage ngurubia asara beoko na ala so kwe awaraka si na ndembe so ala kina ndoti ti waratunga si yiti dabecha mulinge ti kodro itene ndal ti kpale so asi fade na ti ango so akega bia ti kodro pakara professeur Faustin Archange Touadéra ake suma boko tulo na gbeti mbeni mbela so si ake mulege ande ti tene isara yeso ayira tene 2 national ngurubia atisa amulege ti kodro kwe nandu ti sese ti be Afrika ti tene ala duti na ti siriri ala duti kpo
si ala mu maboko na ala so kwesi awarakpale so na ndembe ti ye ti vundu so be afrika alingbi ti duti gina ti siriri nga na be oko na ala so kwesi awarakpale asumbe ti so na lango miombe ti nze so ekeda loso maboko na gbeni na ye ti ngurubia so ake ministre d'état Evariste Ngamana bimunda la singila ngana mbagi fanala so tongana atangati ambati lolo sulu ekibini bia so abana ndo teneti dengo buze na kodo se ti bi afrika ya pakara ani Michel le Mwanga agodana lapo soso na ndo kusala tilo tisala akapati zingo zende titumba kobela yamba sifarine bazato sangwa kinanga chimu ayu bongo ti sarango na kusala ndali ti kwati kodo pel balai rato brouette na ngia na be awa kwaso asala kusala na ndokwa ti gbenyo gbiaso abatene ti mungwazo na kusala ala sara kwaso ti zi azende yamba na ndokwa ti ala si ala limbi ti duti ndioni gbenyo gbia ti mungwazo na kusala afangia ti betilo na azo ti sala tilo. Pour ceux qui savent, cadre tu quoi, tu contre ceux qui l'eau venu qui n'a ligné à la bas que dans la samedi, si l'eau qui n'a bé Afrique, personne doit venir le savoir. Donc à titre le tu mon exemple là, le tu fanaï que soit encore. L'eau aussi quoi on doit tu l'eau. Ailleurs on doit tu l'eau. Le mot qui était oui tu l'eau. Si le gars ça voudrait dire qu'ils sont quoi et ils sont trafiqués à quoi même là devant tianga bâti tu mon doigt tu tenais samedi d'après mon londoso balai devant station mon DAP reçoit dans mon sac tu tenais de tu mon a du jaune place où il tout le temps là donc à droite du chien hop à droite du chien bien tu tenais ton garçon il sert à quoi yamba et ailleurs na santé so un jaune une bâti santé aussi après donc il faut vraiment il sert que place où il sert à quoi là la direction, il gagne l'inspection du travail, la direction générale à Igui. Donc, il doit entretenir et entretenir Igui samedi après. Soit aussi à Tifa que il doit soigner le dossier qui da. Il doit soigner le dossier qui sera à quoi. Donc, il a, tu sais, tu bien qu'il parce que, ah, zone tout, à la gagbani et puis à la sapangangu mingi. Ah, bah, comment la dendogue, bikagwa là, donc, lui profiter de tembi Congo en d'autres la féliciter là et maintenant là que quand tu contrôles à où tu dis là soit donc ah ouais à l'industrie rituel il faut que y intégrer internet il sert à aller régulière là soit du chitasso il faut adduti peindre adduti propre donc quand tu contrôles à Guichi ton son maintenant tout à l'heure à Guichi soit quoi il tout soit quoi ouais mais bon quoi mousse c'est mal après donc il peut soit quoi au niveau là après ça quand tu contrôles na yangata et na place quoi tu l'as ton son contrôle à ante aga polele et puis à du peindre Ingbala kuna sangu chiko tro tilekera na matanga ti dipanda city kodo city be Africa meni bumbi ti tambula ti akota zoti ngorobia sonalini alaki wara gbeni bia sabana doteneti akusala ti maboko pakara Maxime Balalu agodana ndapele so ti ko kapana ti yango sandaga na danzapa so yinanga ti muzu franzi tene église évangélique des frères ti damala so yakina ti gbava camion be ti batati pongi Larissa agundu kwanga na ave bombari ndali sango Akenangia na be si awa mabe ti danzapa évangélique ti frère ti damala centre so akenaya ti gbava camion be ti gbata ti bongi ayamba akota zo ti kodro so aga na iri ti ngurubia na ya ti kota sambelango nzapa tene ti siriri lali ti kodro sese ti be Afrika na lege ti amama tene ndende na ya ti sambela so na ya fango tene ti lo na ya mbeti ti galate kota gereni oku keteni oko kota wakwa ti nzapa bavon Jonas Aladoum aluti nando mama tene so atene liberté wala zango zo yamba silowa awa mabeti danzapa so ti saraye na dutingo yamba so na legeti gbungoli ti kodro sese ti be Afrika alingbi ti mai lo so aikenali ti tambula so akiri tene na iri ti amba ti lo ti fagunda ti kapa ti sambelango nzapa so gati beti ake mingi so e gati tene e sambela tete kodro ti
nzamba bando na do kodoti economique ici na petit bati j'ai monju poroso ala sala so ku balomene no mene iba kodoti na ke kuna dawa cause so de mosara mene fo mer je desa unda boyeta se mosara ni yati contrôle tena o gaso tena contrôle que tie beni yamle que de Afrique que zone la lejona ndo mo sebtala ala veni ala bu contrôle tena bandali la fini be Afrique ba gigawe so fini be Afrique ça te yiko bien du tungoti ngombe sana kwa tie yiko bien titene amle que de Afrique warangia ala tu sina siri na seduti bandani sosi igati tene igileti japa intenzoni na ndola sosi aidala na kutanzu ndio bati kono ndio bakozi batalezo ndio koze beba gulbana la sokwe sijapa iri ala itenzapa bala gango bala dara si contre so kana titala ala lekitamle befuka tunangia aduti wa alezo tibegwa oko lofangia tibetilo dali tikota mama tene so asoro na lango tilaso na yati kota kapati sambela ngunza paso dali ti dipandasi ti konto sese ti be Afrika la kwe na ngo koko na ngo so tangandu ti na célébrer 13 août ça que date indépendance biati kodro kota zu kodro ka toka ministre toka délégation officielle na yatia datin zapa koko ti sambra bati événement donc l'asso ina kota zo un ministre je crois à la tonkuku na mbinga wa badale zoti zoni ina la kwe bumbi na église d'Amala centre ge ni la i voronza pa i sambra tenti yeso le sarna na yatia ngu balo men en 1901 tenti son wara indépendance et na tangati so ngba encore na devant ti donc sambra ti la so akitene zapa zia maboko ndo kodroni aider à kota so ko lo yara nduzu tene ala warandara ala wara siriri salimita la sara se kodro mai tamlingi kwa kodro kwa tina nanjoni tere ifana la so sepelango matanga ti dipandasi ti kodro sese ti be Afrika aike duti ande mprimpri na lango balakuno ta tinze ti kukuru tingu sakusena baluseno umene so ekeda Ingbala kwena sango tile kirango matanga ti dipanda siti kodo sisi iti be Afrika lo sulu ke gbenik bia kuta wa kwa suti ngorobia pakara Ernest Madanga na tereti lo ambini akuta zoti ngorobia ngakwe agoda na ndapele suti ko kapa na yati yango sandaga ti ndanzapa Sainte Trinité des Castors so aikinati babaka otati batati bungi sango akinanga ti modivike kisi Dalti Kongo kapati a zoti ngorobia na yati kapati sombela na danzapati Trinité ti Castor aike ti ya asombela ti ala na nzapa ndali ti sigingo ti kodo ti be Afrika na peko ti ngu bale omene na ndoni na gbengba si tene ti nzapa ni fade alu ti fade na ndo tonga na yensi zo alimbi ti duti beta jo na nzapa singalege ako zo alimbi ti mawango ti nzapa ngwe so amu pasa na losolo eke na ndo ti azo ti ngorobia kweso ako kapa na ya ti kapa ti sombela so ti fa tongombela na yeri ti ngorobia kwe singalege ako ti fanga bibe ti lo na ndo ti gango ti ala na ya danzapa so na paroisse Sainte Trinité ti Castor na ngoi ti sepelango matanga ti lango balako na ota ti nze ti kuku so ti tene matanga so asepela dipandasi ti kolo sese ti be Afrika e ga ti sa be oko na awama be kue so na ba ege ngia asi na be ti mingi ndali ti kpengba tene ti nzapa so e go da ti tene ima na ngoi ti so sombela ti ndape so kpengba tene so alu ti na ndö tënë ti écoute na ndö tënë ti discernement na ndö tënë ti sombela na nzapa na ndö tënë ti salango kua nga na ndö tënë ti confiance na nzapa ake message so agwe oko na message so fade iga ti tene ikangi na awama be kue ti Sainte Trinité ti Castor na iri ti ngurubia ti kodro tie mbrimbri ake ti tene iga ti tene iki singila na nzapa nga na awama be kue ndali ti mbaye ti kodo sese ti be Afrika ngbe na ye na ngoi ti a muzuporo ti si na laso iba so mbaye so ke mbini kpengba ye mingi so na yani iba nzapa ayeda ti tene asoro akota mlenge ti kodro ti e tongana baba bateni boganda so na lege ti kpengba kusala so lo sa kodo ti agoda ti tene awa
dipandas singa na pekoni lo mungangu na mbena molenge tikodro mingi tingbala kwe titene atiri ndalti maingoti kolo setibe Afrika tisina be pasiti mosoro tiwa dipandas biani na legeti ekonomiti kodrotie iganga titene ifaso ikelakwe na confiance na nzapa ndalitiso iba fidélité tinzapa iba akuta fa mingi solo sana ati mbaeti kodoti na ati angu iti ngangu a épreuve mingi so onda inga so nzapa akena kutiti na akenzoni titana ifaso confiance so ikna nzapa que confiance so à l'outil na l'outil expérience na l'outil fidélité na l'outil bonté tinzapa so il doit titana y reconnaître ni na ifaso aike fadigi na ndoti gongo ti bango fini das ti trinité ti castor so angbati lekereni si sa kapati sombela so a condamné. ngasi na sango ti danzapa wungo ti amasika oku awa manango tene ti nzapa ti bumbi so na yanga ti muzu france ya tene jeunesse africaine ti ndo ina tene jeu a si agoda na ndapele so ti yu palata ti ala ngasi ala gu ngada ti deba yanga ti ala na le ti akota bue ti nzapa nga na ti asiwa tene na ndo na yanga ti Eric Fudakpaguya ayeke awa pepe ngundu ti lini na ndo bumbi ti amoseka tongana kambi Jérico Naturel ti danzapa elim Wittenbona Yves ti danzapa CEF nde balekpa Sylvain ti CEF yaka panamna bienvenue ti CEF nga na nguduma donatien ti feb akala si alawara akamba ti ala na peko ti akotango ti mandango ye so si atambula lani na nze ti mbangu so a na ti kapa ti matanga so amina la soki na ndutu kundu tijea amunga tene okonoko tifa kusala susi awa bebe ngondu na ndukundu tijea aikesala kabuti nza paso awa legeti sa formation ti a surveillant tijea na moitié mars sans muso to général wara mandango yi na bageti a da mandango mutiti nza paso na fateb son isteb et ensuite à la gasa formation ti a surveillant tijea et mingi na popota la ka ko chef tito nza paira la titanaga surveillant le solo bande na ndutaye le so le sasi aina tamba na legeti kwa tinzi ati mouvement ti géani na kuta pendele eso ikona mbage tsala ti bale ngota kusala na eso si ifana la so ti bale ke so la sama ko kuta pendele si lengo na busi na ngana be a mbeni susi awaraga aparata tsala aheda ti tena fangmanga ti esi ala etiga awa bebe ngondo na ndo akusala ti GEA il commençait le côté flambeau na année 87 jusqu'à là sur mbana yani na mouvement ti GEA que formé je tenais de Kimba a formé ton ligne eti ndara a formé ton ligne eti ngo akenda ti ta pousse jusqu'à là tenais na ti mouvement que kotangia mingi ndati a kota aussi ala sala benzona i ala soro i qui tenait iga surveillant akena le legeti na muti ape musa te mo kete za para sa grâce le monda ko le legeti sur qui muso a para que da a eti na mo que da mo du na beaucoup te la ko da pa aider si qui continue da toujours à donner un état surveillant et kama seka so za pa da ti choisir qui ko jolani na tango so imba maseka titeni sara kwa na puputa pendere koli na pendere wali na iye dawe titeni sara kwa niso tonso la ba alongo na 1993 déjà mbikene atikete flambeau ti gana ni jusqu'à na ngweso mbikenani mbiyeda titeni mbimu pour ti Christ na ti faina pendere laso eke confirmation ni na lettre église na lettre zapanga titeni mbiyeda ti continuer kusala so combien de fois diable sur le ke na pokoti nzapa le ke manipuler le que moi je sanga na ngangu sur le sara kusala nani na nzapa ti sur le ondo ti ko longale ga ko le ye na ngangu ti ko titeni le sara kusala na ndal nek ti so mbiyenga dati mu maseka timbi tizana service nzapa ti sara kusala ti falegi na mbati bisamba pendere e fanala so kotakapa ti matanga so atambula gina yandu ye ngana yangia mingi so si na poponi molimbi ti wara a engo bia ti nzapa ti voro ngana ti sepela ngana angia ndende so si amoseka so ekena ti kundu ti jeu asala ni ti zenga na betala ko so si agana ti matanga ni Bakona sangoti danzapa kiti kundu ti sombela soit yenanga ti muzu France était source de vie soit kinagbele ti danzapa église œuvre missionnaire pour la délivrance des âmes à godalanda pe so ti zianga ti lo na yatimbeni kapa ti kusala ti
yango sandaga na nzapa so si lugudati ya sandaga na nzapati unda siri na kodosi seti be Afrika ngati unda nzapati te lobata akota zuti kotro Maditerance de Luvergo ngana Junior Presse Maliavo daliti dal mochiti be Afrika. Yaso akikuta lango teneti awa mapeso akinambageti PK14 nilimbili alatinzako use dans a source de vie solo sarabe akona dans a missionnaire so akisobeti azo agudati ziyangati datilo ngoni abafadigi na puputi a ingwabia ngana gundango bianza pati lekebeti awa mapeso kwe akoka panayati so titene ala manzuni sangoti Yesu Kristo so adotoni na yati mbetiti Isayi lititene nyombe kete kamani baluse nandoni uta nga lititene gumbaya asina ako nga na yati mbetiti Mathieu so lititene ni aike usho kete kamani bale ako na use asina bale ako na umene na yati fango tenetilo bazangile Aristide Musa nukutati fameni tatene solo tene aikegi Yesu Kristo si aikewa nanga lula lulumbiti so amolongeti nzapa na lufanga ngangu so danzapa aikinani titene lugani a amna yati menindu a sambelani angati gwigina yati neni kutango tikangingo terena meneti Yesu Kristo kozumisi awa kusala tinzapa agudatiza maboko na nduti daso ngatiza maboko na nduti ala so asoro ala titene ala jutinaliti daso kozumisi awa mabe agudatimu aye na bianzapa nuso leke na liti adanzapa so akegi abe na bianzapa lufatilo lutene aike kutangia mingi mbangati zango danzapa so akegi senge pepe na eke gunda teneti Yesu Kristo nga teneti awa mabeso akinambagenika ndiki na ngia mingi so la so zapa yeda umna ingangu umna inspiration titene iya datilo na lo so eke datilo afin que a peuple tout la ganamba getilo ala wara solution kunduso source de vie la so sara ngoko na ndambo joniti danzapa na yatimbeni quartier na yatimbeni kodro na yatimbeni vaka agitiga na lumière titene tinzapa en fait que l'état zoazi nando joya que Jésus titene ala mufini parce que gilo okola le que sozo du Jésus okola que lege na tatene bien ni na fini alors tongana dans apa que na mbeni kindo na yati mbeni sewa bi pensa que njoni tenti azotu vakani que njoni tenti azotu cordoni parce que l'état la kizina ndo tenti nzapa lege ti salut avec zinala avec gina yati engobia ngana gondango bia nzapa si matanga so yangani akanga so afatilo atene aikimeni fini tongolo si asigi nambagiti PK14 tipene asara si azu akini nambagiti nzapa Tango sanguti kisanguti kotro wande lango gumbe ya tinzeti kukurusu ikida dunia mobimba ikisipila kalakwel matanga ndaliti ala susia ire ala tene azuti gigi so na yangati muzu franzi ya tene peuple autochtone Junior Presse Maliavo kunga na isango Yongo onakota danganga ala kili akpenda waliso ake gugundati ayeti kodro laso dunia mobimba adabeti lona peuple autochtone so ala ke badagako me abile na nduti ala so ake mumaboko na mbatala na ngoti dungo afangoti kodro ayingangwe na nduti akeke na yati bako ake ayeso ala yinga mbe na ye asara agbatiangu nanga ala ke mumaboko na mbatala na ngoti dungo na ala la ke museni na mbatala tunga na ala ke na pali laso lango gumbaya tinze chikukuru dunia mobimba akesara sabango tia itachie a aka kodroti be Afrika ngana peko pepe ikwe ikisara sabango tia itachie a aka ndokwa chigbenyon biaso akebando na lucha penderendo inaiti andara amungu eso tifanyene cha itatie aka na zonia eso na lege tindara ala kesara si afa azonia eso si na mbage tindara tikodrotie
ebe Afrika ilindi ti sarangoni ti tene ya kodro ti e na nduzu atati so awali so ake wara amena kpale so molumbi ti wara anzoni ti mungo maboko ake ape nga ala kekpe a yeti seni ala ngati ala mingi ti sara gi yeti seni ti akutara dango bena ala so ake mu maboko na mbati ala na yati gbako so dunia mobimba adanila so ayeti fatiwa tene tongana amu ayeti seni ti la so nga na yeti akutara si abumbi aikega kota ye tene ti nzoni seni ti azukwe. Mama baba ye yangambi ya kapati akusala ti vwango asangu ti bisu na yangati kodro akondania we ala on yongoro na terati limotala pepe fadinati apenze munga asangu ti su na yangati musu franzi singla na ikwe.